Malasi tini alongsi neli ajaplo kopi apotsi pini ladak arleng ongdung kachingrum ma labangso aputhak alam neli latum aphan pachinipo. Pini ladak neli arjupon ladak rong throksi arat atum. Rong throksi arat atum neli a-list nanglitum aphan porhipo je Sarthe Kro village lake dak Malasi amatlo, lapen Maha Kro lata Malasi amatlo, lapen Sarbura Ingti village lake Vophong arong pusi pulo, lapen Kangdir Teron arong lake Thepai ke-er lo, lapen Hemari Phangcho lata Thepai ke-er lo, lapen Chikong Terang lake lata Rong Tereng lo, lapen Kania Rongphar lake non Rong Chehar pulo. Lasi latum rong throksi arat atum pini kopi apotsi halatum ladak la-an amonit rong asar atum pen lapen aparta dak chinghon so-arlo atum an sitame kethurdun plak ma labangso aputhak nanglitum aphan neli nangpaklangpo, lasi neli arjupo, lasi nanglitum labangso video kecheng pen kejut nanglangdun tha. To nanglitum pini lapu-an arong tin ladak rong throksi arat atum kachingrum pen kopi apotsi lapu-an si nanglitum kachesong kethur plak ma, kopi akeduk pi akesung ma, lapen kopi ajoine si nanglitum la-an kethur plak ma labangso aputhak kopi akesung lo nanglitum thanji ma? To, pini tarik 12 arni nelitum dak Malasi arlok, nelitum rong pho throk arat kachingrum nangkok. Lapen ke pini nanglitum media korte aphan ta kehang nangkok athe ke lapu henlo. Lasi aphrangsi ke nelitum media korte nangchet methang asai do-o sitame asai si bikok pen nangcherap nangchetudun nangkelangdun, laso apotsi alangliphan ta chorolo lapen pini nelitum kachingrum nangkok. Lapen pini labangso procession nelitum kedam nangkok. Lapen nelitum neli kithi nelitum neli kang nangkok alam lapu henlo. Je nelitum aphan, rong asar atum aphan, rong lapen mekar sarlar aphan kadokave aphan chingvaive pin, chingsai se pin, lamthe si arjuje pin pen alanglitum dak Dolamara town nang declare det apotsi nelitum ning dukpiklo. Lapen nelitum so kachesong non an pen batai kethom kechoklo. Lasi pini abang ke nelitum neli ning kang peme neli kepung peme si nelitum pinso arlo la rong ko-an mentu kejelang non kevang chom an theke nelitum Dolamara town pen nithan nangpo. Lapen ke pini nelitum la adon tin keron tang labangso ahem number a plate number, house number plate la kadokave ta nelitum pini ke chethon nangpo. Nelitum municipal board along non kali le ponte chairman along seta nelitum kechethon nangji aphan si pini nelitum dak pen kebarlo ha office an. Nanglitum ladak pen kur-an paleji? Nelitum municipal board office palepo lapen ke chairman ahem anta nelitum palepo. Te komat malo chairman ke nang? Chairman nelitum along dak non amat ke Dolamara Town Committee chairman ke Sir Mongol Sing Terang. Nanglitum hadak na paleji ma? Palepo pulo. Lapen nangtum non dolang ma, nangtum kachinghong lason tovar dolang ma? Dolang, aphrang dopik lang, nangkanghong atum dopik lang, arong arong dopik lang, dopik lang. Nelitum dak pen pangchenglo, nelitum atovar si nelitum jelang yang join un bompo. Pini kachesong alamthe aputhak nanglitum angton pen arjunon je tangun nangne pu alam lo aputhak. Nanglitum nangporhidunnon. Pen nanglitum angton pen nangporhidunnon. Rong ko-an si latum chetong ma. Lapen alangtum ladak kechengponji aphan ke dak Malasi pensi alangtum chengponpo. Lasi nangtum nanglangnon. Theklonglo Karbi Anglong arat do atum. Pini alanglitum ladak aron ri pen ladak tangun nangkebi aputhak alam lo. Lapen alangtum aron ri pensi alanglitum rong asar atum pen chingvaive pin lapen rong asar pen thanthe pin. Lapen rong asar atum aphan alanglitum lasonsi pachinine pen pajok si la tangun nangparlolo je laso ta tangun ke alanglitum kedo abang ke ladak ke piluma keduk bok akhei lang. Lapen rong lake chingthur un-e lang lake alangtum tangun kedun-e pu alam lo lapen alangtum ke longle phelang kedo-o lapu kali lapen ladak ka-develop-o lapu kali, laso aputhak apotsi alanglitum ke aning kepang, aning kekang lapen aning kepung lason lo alangtum sodak pen pini laso si chesonglo, alangtum ke tangun nangne pu alangtum ke pini kachesong aputhak le ilitum labangso angton pen nangkok nang de. Tangun nangne. Itum do de. Tangun nangne. Nanglitum kopi apotsi tangun nangne, Malasi nelitum kedo arat atum ke tangun nangne pu aputhak. Kopi apotsi nangtum lapu-an arji keding pen nanglitum dak nangli keng pen kevang athema kopi akeduk ba kopi aning kedok dei si nanglitum tangun nangne pu labangso aputhak nanglitum kehang ma? Laso aputhak nanglitum labangso channel along pen than thai. Oh, nelitum pini, nelitum rong thom phli arat nelitum thurpak pen nelitum ning kachesong ba nelitum procession kevang nangkok alam lapu henlo. Mane nelitum Dolamara town nangparlo pondet, nelitum sar atum aphan, rong asar atum aphan, gaonbura atum aphan ba mekar salar atum aphan thang parjuje pin, chingvai chingsai longle pin pensi arlo arlo pen ahormu klemjoi klemjoi pensi town nang declare det ajoine nelitum ning dukpiklo. Lasi non nelitum town arlo kedoji ning hanghe. Lasi non nelitum kevang chom procession kevang atum an abang ke nelitum ke town nangne, lapen nelitum pini ke la house plate, house number plate anta nelitum kachevoi dampo. Laso alam si nelitum neli ning kang, neli ning kipung si, neli ning thi si nelitum procession kevang. Kopi pi aphuthak si nangtum kethek damlong si nanglitum town abang un-unde pu pudamlo nanglitum. Dak un-unde pu adim nelitum ke Dolamara town kedodun mane a tax nangpo, ason ason nanghangpo, lapen khajana ta sodakpo, lapen ason thaksi hem a tax nangpo, chainong kilo a tax nangpo, hem kekim permission nangpo, lapen ke hem kekim ta bite ajuk en-et si le so ateng pensi tax pinangkokpo, lapen ke han kechejor, sarpimar atum ta nimarli atum han kechejor ta tax en-etpo, tangte nelitum ke konatsi kerengpo, lapen nelitum ta hajira si kene arnisi 500 hajira nelitum aduta chipi un abang ave, tangte hajira 500 konatlo kelongpo, lapen komatlo nangpipo nelitum, lapen ke dak college ave, bank ave, lapen ke post office anta terek thu-et, lapen ke bank ta terek thuphak, lapusonsi school ihum vet do, high school ihum vet do ta provincialize kori thekthelang non anta, lapen hospital ambulance anta ave, keso ke kecharchong loklok, ja-e pen kechibu loklok, lapuson loksi dak ke town kebonai pu abang nelitum therak therak do lapen chelon mata chelonle lapen nelitum anat ke nangbengpet nangpo, Malasi area an abang ke town pen nangbengpet nangpo an nelitum ke neli ning kang pemelo lapen neli ning thi peme si nelitum ke kevang. Nanglitum ko-anlo humri damji dan non? Nelitum non municipal board along an dampo, lapen hadak along ke chairman hem anta nelitum dampo. Theklonglo Karbi Anglong arat kedo atum, pini alanglitum kachesong aphuthak lahenlo je ladak Malasi arat abang ke hospital ave, college ave, lapen thetan thetan a-tourist ave, lapen hotel along tame mesen mesen ave, lapen seke chelang adim mesen mesen ave, ambulance ave. Lahai aphuthak si alangtum ke town pu alam si parlo pen aphuthak. Latum kopusonsi kereng un thekpo ma pen kopusonsi alanglitum ke nelitum town kedo un thekpo ma, nelitum keduk arat atum ke pu alam ajoine si alangtum ning kangpo ajoine si alangtum ke pini procession damjutlo. Alangtum non kaungram jan alangtum aphan paklang thupo. Malasi arat atum! Malasi arat atum! Malasi arat atum! Town arlo! Town arlo! Town arlo! Town arlo! Town arlo! Town nangne! Town nangne! Town nangne! Town nangne! Town nangne! Itum nangne! Itum nangne! Itum nangne! Itum nangne! Town nangne! Town nangne! Town nangne! Town nangne! Malasi arat atum! Malasi arat atum! Malasi arat atum! Malasi arat atum! Keduk atum! Keduk atum! Malasi arat atum! Malasi arat atum! Keduk atum! Keduk atum, Malasi arat atum. Tangon arlo. Tangon arlo. Tangon arlo. Netum nangne. Tangon arlo. Netum nangne. Tangon arlo. Netum nangne. Tangon arlo. Netum nangne. Malasi arat atum. Tangon nangne. Malasi arat atum. Tangon nangne. Malasi arat atum. Tangon nangne. Keduk atum. Tangon nangne. Keduk atum. Tangon nangne. Tangon arlo. Non abang ke ladak Dolamara Municipal Board ladak ahem asai along lo. Alangtum ladak kahumri aphan kelang setame Dolamara Municipal Board, Office of the Dolamara Municipal Board labangso asai hem along si alangtum nanghumri lo lapen ladak setame apak ta dode. Lasi alangtum ke aron pensi vanglo, aron pensi chesonglo. Lasi labangso aputhak si alanglitum ako non ladak abangphutin tame pet pensi alangtum nanglo. Oh, nanglitum isi thili puthak puthai he. Labangso dak Office of the Dolamara Municipal Board along asai hem along kopi pi abang, kopi asonsi latum dak do ma dode ma? Labangso aputhak alam than thai la, alangtum dak lok mari sek lo. Labangso a town chairman abang atum kedun nangji adim setame labangso angha abang ke gate abang kaita lok chek labangso aputhak. Oh, lake aron eri mang tele tu si town committee si declare tanglo le pung tele tum town office lo, heno municipal board lo, ladak ke kaita do baji 10 pen ha baji 4 an ke latum ke office dovek nangpo. Alangtum methang asai chiklemvek nangji odo. Pung tele ta chiklem kli si la tax kerun si thek chot ke. Tax kerun mang thek. Ha, lapen kaita dode ma? Kai dode lo dak ke 24 ghonta ta kaita la ingkir klak lo dak mang ke. Lasi ningduk lo tala pang-ong ta nangtum theklong lo. Yo la tala ne ke yo ban eng yo. Tala ta ban tala ta ban eng yo. Ingpu pepin lo. Ingpu mantu mai pen pu ke yo arlo anta yo. 2020 aningkan pensi labangso a town ilitum aphan declare lo. Seta 2020 pen pining aningkan ko-an ma nangtum langdamnon. Bonta la energy keding hita dak ke kaita ingkir kling lo. Atala masi arlo masi amorha si aja. Lasi nelitum Malasi, nelitum lasi, nelitum Malasi arat abang nelitum ke town arlo dode nelitum ke pen nelitum nang aphan town nangparlo nangne. Nelitum dode. Ni. Pen nelitum ta keduk arat nangsi apot. Nelitum abang ke town arlo dodun ya ahot ave ne pen ke nelitum boidet saisi apot. Nelitum ke chongdat chorang si apotsi nelitum ke town arlo dodun thekthe. Nelitum ke town ke abang keplang atum abang khi do atum akam. Apotsi nelitum ke dodun thekthe lake. Ladak bon sek lo pusi office nelitum kedamlo. Proper canal si nelitum kedamlo seta meda office masi ingkir kling lo pusi nelitum chairman hem seta dam nangkokpo. Apotlo. Anke non abang ke ladak alangtum ke kedode ningkan ningkan 12 ta dode, laso meda a-field anta kangram. A-compound anta kangram. Kalang. Ahem ta tangte sangman aram de kedo ta phere meme. Kalang. Kopine ahem ba lason pen chongdet. Kalang. Laso apotsi nanglitum abang ke ning samnunde, lapen lapuson abang ke tangka poisa aphan kirung chot ba, tangka poisa aphan chini chot, ali nang-en chot abang nangtum kedodunde pusi Malasi arat abang ke. Nelitum Malasi arat abang ke nelitum ke. Nanglitum rong ko-an pu ha? Nelitum rong throksi. Rong throksi ta nanglitum pini. Nelitum ke kroikre. Lapen jongsi pini nangtum labangso angdeng pen dak avedetlo pulote non nangtum konatsi damthu la? Nelitum chesongpo. Nelitum non chairman hem dampo. Ta non nangtum dampo ma? Chairman hem dampo. Town chairman hem dampo. Non abang ke ladak municipal board asai hem along ke alangtum ladak town chairman alanglitum chedode, secretary atum chedode, lapen apotsi alangtum ke ladak ningkan kangthin 12 tame ladak tala mari kling, atala ta morha et anlo. Lasi non abang ke alangtum ako ladak kachetong namde apotsi alangtum ahem tame alangtum humri dampo. Lasi non alanglitum ako non kedampo pulo jo. Lasi nanglitum ako haladak alanglilong dak Morsing Terang, dak Dolamara town chairman alanglilong ahem, asai hem alongsi kahumri nangji aphansi non nanglitum dampo. Lasi labangso aputhak tame ako nanglitum labangso video nang. Labangso abang chephur ami dak ke kopilo nangtum kipuji ke, nanglitum non pini kechesong arat atum ke pisi kipupo? Nelitum ke dak bang chetongtedetlo, non ke ha town chairman ahem si nelitum ako humri thupo. Hadak ta avedet pulote nanglitum ajat tame lahai ke nanglitum ahem asor aphan tame ba badu aphan tame tekangpo lapulo. Nelitum ke laso angchin aplang anta hadak si tekang-etpo. Nanglitum kedo-an si non ha. Kadokave ta nelitum chevan krai. Town nangkaparlo po. Atum ke nanglitum ko bang ko-an si non nanglitum labangso ahem alombor aputhak nanglitum nangpaklang-et ha he. Abangphutin ta chevan krai, nangpaklang-et ha la ho. Oi, nangpaklang-et ha la ho. Yo, chevan rep lo. Laso anu ke tekang do pada lo. Laso anu ke. Nanglitum bang ko-an si labangso ahem alombor do. Chevan laplo di. Te non bang nanglitum kedampo pulo di. Nanglitum ladak. Office along ke vang nanglitum abang avedet apot nanglitum aputhak abang ke enten nimari ke nanglitum ke ladak abang chipupedet apot iri bupo ma? Nanglitum ladak abang chipupedet pen iri bupo ma, hem chedam bupo ma, ma nang? Iri lo, nelitum ke puthot town chairman atum hem si ako damthupo. Oh. Nelitum ke iri re sang selo. Nanglitum house number anta tekang-etpo lapuson ma? Nanglitum. Malasi tini along si neli arjaplo kopi apotsi pini ladak arleng ongdung kachingrum ma labangso aputhak alam neli latum aphan pachinipo pini ladak neli arjaplo ladak rong throksi arat atum. Rong throksi arat atum neli a-list nanglitum aphan puhipo je Sarthe Kro village lake dak Malasi amarlo, lapen Maha Kro lata Malasi amarlo, lapen Sarbura Ingti village lake Vophong arong pusi pulo, lapen Kangdir Teron arong lake Thepai KR lo, lapen Hemari Phangcho lata Thepai KR lo, lapen Chikong Terang lake lata Rong Tereng lo, lapen Kania Rongphar lake non Rong Chahar pulo. Lasi latum rong throksi arat atum pini kopi apotsi alangtum ladak la-an amonit rong asar atum pen lapen aparta dak chinghon so-arlo atum an sitame kethurdun plak ma labangso aputhak nanglitum aphan neli nangpaklangpo, lasi neli arjupo, lasi nanglitum labangso video kecheng pen kejut nanglangdun tha. To nanglitum pini lapu-an arong tin ladak rong throksi arat atum kachingrum pen kopi apotsi lapu-an si nanglitum kachesong kethur plak ma, kopi keduk pi kesung ma, lapen kopi ajoine si nanglitum la-an kethur plak ma labangso aputhak kopi kesung lo nanglitum thanji ma? To, pini tarik 12 arni nelitum dak Malasi arlok nelitum rong pho throk arat kachingrum nangkok. Lapen ke pini nanglitum media korte aphan ta kehang nangkok athe ke lapu henlo. Lasi aphrangsi ke nelitum media korte nangchet methang asai do-o sitame asai si bikok pen nangcherap nangchetudun nangkelangdun, laso apotsi alangliphan ta chorolo lapen pini nelitum kachingrum nangkok. Lapen pini labangso procession nelitum kedam nangkok. Lapen nelitum neli kithi nelitum neli kang nangkok alam lapu henlo. Je nelitum aphan, rong asar atum aphan, rong lapen mekar sarlar aphan kadokave aphan chingvaive pin, chingsai se pin, lamthe si arjuje pin pen alanglitum dak Dolamara town nang declare det apotsi nelitum ning dukpiklo. Lapen nelitum so kachesong non an pen batai kethom kechoklo. Lasi pini abang ke nelitum neli kang peme neli kepung peme si nelitum pinso arlo la rong ko-an mentu kejelang non kevang chom an theke nelitum Dolamara town pen nithan nangpo. Lapen ke pini nelitum la adon tin keron tang labangso ahem number a plate number, house number plate la kadokave ta nelitum pini ke chethon nangpo. Nelitum municipal board along non kali le ponte chairman along seta nelitum kechethon nangji aphan si pini nelitum dak pen kebarlo ha office an. Nanglitum ladak pen ko-an paleji? Nelitum municipal board office palepo lapen ke chairman ahem anta nelitum palepo. Te komat malo chairman ke nang? Chairman nelitum along dak non amat ke Dolamara Town Committee chairman ke Sir Mongol Sing Terang. Nanglitum hadak na paleji ma? Palepo pulo. Lapen nangtum non dolang ma, nangtum kachinghong lason tovar dolang ma? Dolang, aphrang dopiklang, nangkanghong atum dopiklang, arong arong dopiklang, dopiklang. Nelitum dak pen pangchenglo, nelitum atovar si nelitum jelang yang join un bompo. Pini kachesong alamthe aputhak nanglitum angton pen arjunon je tang-un nangne pu alam lo aputhak nanglitum nangporhidun non. Lapen alangtum angton pen nangporhidun non. Rong ko-an si latum chetong ma. Lapen alangtum ladak kechengponji aphan ke dak Malasi pensi alangtum chengponpo. Lasi nangtum nanglang non. Theklonglo Karbi Anglong arat do atum. Pini alanglitum ladak aron ri pen ladak tang-un nangkebi aputhak alam lo. Lapen alangtum aron ri pensi alanglitum rong asar atum pen chingvaivepin lapen rong asar pen thanthepin. Lapen rong asar atum aphan alanglitum lasonsi pachinine pen pa ajoksi la tang-un nangparlolo je laso ta tang-un ke alanglitum kedo abang ke ladak ke piloma keduk bok akhei lang. Lapen rong lake chingthur un-e lang lake alangtum tang-un kedun-e pu alam lo lapen alangtum ke longle phelang kedo u lapu kali lapen ladak kadevelop u lapu kali laso aputhak apotsi alanglitum ke aning kepang, aning kekang lapen aning kepung lason lo alangtum sodak pen pini laso si chesonglo alangtum ke tang-un nangne pu alangtum ke pini kachesong aputhak le ilitum labangso angton pen nangpon nang de. Tang-un nangne. Itum dode. Tang-un nangne. Nanglitum kopi apotsi tang-un nangne Malasi nelitum kedo arat atum ke tang-un nangne pu aputhak. Kopi apotsi nangtum lapu-an arji keding pen nanglitum dak nanglikeng pen kevang athema kopi akeduk ba kopi aning kedok dei si nanglitum tang-un nangne pu labangso aputhak nanglitum kehang ma. Laso aputhak nanglitum labangso channel along pen than thai. Oh, nelitum pini nelitum rong thom phli arat nelitum thurpak pen nelitum ning kachesong ba nelitum procession kevang nangkok alam lapu-an lo. Mane nelitum Dolamara town nangparlo pondet nelitum sar atum aphan, rong asar atum aphan, gaonbura atum aphan ba mekar salar atum aphan thang parjujepin chingvai chingsai longlepin pensi arlo arlo pen klemjoi klemjoi pensi town nang declare det ajoine nelitum ning dukpiklo. Lasi non nelitum town arlo kedoji ning hanghe. Lasi non nelitum kevang chom procession kevang atum an abang ke nelitum ke town nangne, lapen nelitum pini ke la house plate, house number a plate anta nelitum kachevoi dampo. Laso alam si nelitum neli ning kang, neli ning kipung si, neli ning thi si nelitum procession kevang. Kopi pi aputhak si nangtum kethek amlong si nanglitum tang-un abang un-unde pu pudamlo nanglitum dak labang. Un-unde pu adim mane nelitum ke Dolamara town ke dodun mane a tax nangpo, ason ason nanghangpo, lapen khajana ta sudakpo, lapen ason thaksi hem a tax nangpo, chainong kilo a tax nangpo, hem kekim permission nangpo, lapen ke hem kekim ta bite ajuk en-et si le so ateng pensi tax pinangkokpo, lapen ke han kechijor, sarpimar atum ba nimarli atum han kechijor ta tax en-etpo, tangte nelitum ke konatsi rengpo, lapen nelitum ta hajira si kene arnisi 500 hajira nelitum adu ta chipi un abang ave, tangte hajira 500 konatlo kelongpo, lapen komatlo nangpipo nelitum, lapen ke dak college ave, bank ave, lapen ke post office anta terek thu-et, lapen ke bank ta terek thuphak, lapusonsi school ihumvet do, high school ihumvet do ta provincialize kori thekthelang, non anta lapen hospital ambulance anta ave, keso ke kecharchong loklok, ja-e pen kechibu loklok, lapuson loksi dak ke town kebonaipo abang nelitum therak therak do lapen chelon mata chelonle lapen nelitum anat ke nangbengpet nangpo, Malasi area an abang ke town pen nangbengpet nangpo an nelitum ke neli ning kang pemelo lapen neli ning kethi peme si nelitum ke kevang. Nanglitum ko-anlo humri damji dan non? Nelitum non municipal board along an dampo, lapen hadak along ke chairman hem anta nelitum dampo. Theklonglo Karbi Anglong arat kedo atum pini alanglitum kachesong aputhak lahenlo je ladak Malasi arat abang ke hospital ave, college ave, lapen thetan thetan a tourist ave, lapen hotel along tame mesen mesen ave, lapen seke chelang adim mesen mesen ave, ambulance ave, lahai aputhak si alangtum ke town pu alam si parlo pen aputhak. Latum kopusonsi kereng un thekpo ma pen kopusonsi alanglitum ke nelitum town kedo un thekpo ma, nelitum kedo arat atum ke pu alam ajoine si alangtum ning kangpon ajoine si alangtum ke pini procession damjutlo, alangtum non kaum ram jan alangtum hala paklang thupo. Malasi arat atum! Malasi arat atum! Malasi arat atum! Town arlo! Malasi arat atum. Malasi arat atum. Malasi arat atum. Malasi arat atum. Keduk atum. Keduk atum. Malasi arat atum. Malasi arat atum. Keduk atum. Keduk atum. Malasi arat atum. Tangon arlo. Tangon arlo. Tangon arlo. Itum nangne. Tangon arlo. Itum nangne. Tangon arlo. Itum nangne. Tangon arlo. Itum nangne. Malasi arat atum. Malasi arat atum. Tangon nangne. Malasi arat atum. Tangon nangne. Keduk atum. Keduk atum. Tangon arlo. Non abang ke ladak Dolamara Municipal Board ladak ahem asai along lo. Alangtum ladak kahumri aphan pivang sitame ladak Dolamara Municipal Board, Office of the Dolamara Municipal Board labangso asai hem along si alangtum nanghumri lo lapen ladak sitame apak ta dode. Lasi alangtum ke aron pensi vanglo, aron pensi chesonglo. Lasi labangso aphuthak si alanglitum ako non ladak abangphutin ame pet pensi alangtum nemlo. Oh, nanglitum isi thili puthak puthai he. Labangso dak Office of the Dolamara Municipal Board along asai hem along kopipi abang, kopi asonsi alangtum dak do ma dode ma? Labangso aphuthak alam than thai la, alangtum dak lok mari sek lo. Labangso a town chairman abang atum kedun nangji adim sitame labangso angha abang ke gate abang kaita lok chek labangso aphuthak. Oh, lake aron eri mang tele tu si town committee si declare tanglo le pung te tum town office lo, heno municipal board lo, ladak ke kaita do baji 10 pen ha baji 4 an ke latum ke office dovek nangpo. Alangtum methang asai chiklemvek nangji odo. Konta la ta chiklem kle si la tax kerun si thekchot ke. Tax kerun mang thek. Ha, lapen kaita dode ma? Kai dode lo dak ke 24 ghonta ta kaita la ingkir klak lo dak mang ke. Kasi ningduk lo tala pangong ta nangtum theklonglo. Jo la tala niki jo ban eng jo. Tala anta ban tala anta ban eng jo. Ingpu pepin lo. Ingpu mai pu jo arlo anta jo. 2020 aningkan pensi labangso a town ilitum aphan declare lo. Seta 2020 pen pining aningkan ko-an ma nangtum langdamnon. Bonta la energy keding hita dak ke kaita ingkir kling lo. Atala masi arlo masi amor hasi aja. Lasi nelitum Malasi, nelitum lasi, nelitum Malasi arat abang nelitum ke town arlo dode nelitum ke pen nelitum nangaphan town nangparlo nangne. Nelitum dode. Ni, pen nelitum ta keduk rat nangsi apot. Nelitum abang ke town arlo kedodun ya ahot ave ne pen ke nelitum boidet saisi apot. Nelitum ke chongdat chorang si apotsi nelitum ke town arlo kedodun thekthe. Nelitum ke town ke abang keplang atum abang khi do atum akam. Apotsi nelitum kedun thekthe lake. Ladak bonsi lo pusi office nelitum kedamlo. Proper keneli si nelitum kedamlo sitame dak office masi ingkir kling lo pusi nelitum chairman hem sita dam nangkokpo. Apotlo. Anke non abang ke ladak alangtum ke kedode ningkan ningkan baromat ta dode, laso mena a-field anta kangram. A-compound anta kangram. Kalang. Ahem ta tangte sangman aram de kedo ta phere meme. Kalang. Kopine ahem ba lason pen chongdet lo di. Kalang. Laso apotsi nanglitum abang ke ning samnunde, lapen lapuson abang ke tangka poisa aphan kerung chot ba, tangka poisa aphan chini chot, ali nang-en chot abang nangtum kedodunde pusi Malasi arat abang ke. Nelitum Malasi arat abang ke nelitum ke. Nanglitum rong ko-an pu ha? Nelitum rong throksi. Rong throksi ta nanglitum pini. Nelitum ke kroikre. Lapen jongsi pini nangtum labangso angdeng pen dak avedetlo pulote non nangtum konatsi damthu la? Nelitum chesongpo. Nelitum non chairman hem dampo. Ta non nangtum dampo ma? Chairman hem dampo. Town chairman hem dampo. Non abang ke ladak municipal board asai hem along ke alangtum ladak town chairman alanglitum chedode, secretary atum chedode, lapen apotsi alangtum ke ladak ningkan kangthim baromas tame ladak tala mari kling, atala ta morha et anlo. Lasi non abang ke alangtum ako ladak kachetong namde apotsi alangtum ahem tame alangtum thumri dampo. Lasi non alanglitum ako non kedampo pulo jo. Lasi nanglitum ako haladak alanglilong dak Morsing Terang dak Dolamara town chairman alanglilong ahem, asai hem alongsi kahumri nangji aphansi non nanglitum dampo. Lasi labangso aphuthak tame ako nanglitum labangso video nang labangso abang chephur ami dak ke kopilo nangtum kipuji ke nanglitum non pini kechesong arat atum ke pisi kipupo? Nelitum ke dak bang chetong chedelo non ke ha town chairman ahem si nelitum ako humri thupo. Hadak ta avedet pulote nanglitum ajat tame lahai ke nanglitum ahem asor aphan tame ba badu aphan tame tekangpo lapulo. Nelitum ke laso Angchin aplang anta hadak si tekang etpo. Nanglitum kedo-an si non ha. Kadokave ta nelitum chevan krai. Town nangkaparlo po. Atum anke nanglitum ko bang ko-an si non nanglitum labangso ahem alombor aputhak nanglitum nangpaklang et ha he. Abangphutin ta chevan rep nangpaklang et ha ho. Oi, nangpaklang et ha ho. Yo, chevan rep lo. Laso anu ke tekang duk po dak lo. Laso anu ke. Nanglitum bang ko-an si labangso ahem alombor do. Anuttin ta chevan ik lap lo. Chevan lap lo di. Te non bang nanglitum kedampo pulo di. Nanglitum ladak office along kevang nanglitum abang avedet apot nanglitum aputhak abang ke enten ni mari ke nanglitum ke ladak abang chepupedet apot iri bupo ma. Ya. Nanglitum ladak abang chepupedet pen iri bupo ma, hem chedam bupo ma manang. Iri lo, nelitum ke puthot. Town chairman atum hem si ako damthupo. Oh. Nelitum ke iri reseng selo. Nanglitum house number anta tekang etpo lapuson ma. Nanglitum. Isi puji ladak town VDC chairman atum, rong arat atum aphan kosonsi alangtum kabibohar labangso aputhak nangtum ning kangsamse pilo, nangli puji. Neli puji abang ke lahelo, alangtum lahai akevan abang ke vanvedet nangji apotlo. Vanvedet nangji pu apotlo pu adim mane, i ansose keduk kelak atum ta do. Ha lahai atum tangka poisa kacholong thekthe. Mo asontin ta ador keso. Ba ador kebaji loklo. Apotsi lasi lahai ahormu kevanvedet si akeme. Lapente town kevan pen rong rup aso atum. Ale thangta ladak ne matha tengte longdunde. Longdunde pu isi abang ke jo non ta tovar ta ave, hospital ave. Komane inut bak aphuso det ta ha Jorhat, Diphu, ko-an an kahelo nesi chepon nangji, dam nangji. Jo lason. Lasi itum thang ason avepin lang abang ke. Town abang ke vanvedet si akeme. College ave. College ave, school ave. School college dunji ha Diphu. Ha Balipathar. Jo lason akahelo. Ke non ke itum ke inglong atok lang apotsi lahai abang ke nangne lang. Oh, non abang nehin pen kepu abang ke akenangji abang ke la Dolamara arlok along lang ulo di, ko-ansi town pu abang chi-irdun nangji ma pu. Oh, neli ahin pen abang kachinidam, kipudam abang ke. Lasi nanglitum pini labangso aphuthak si, nanglitum lasi labangso aphuthak abang si rat netum thurpaklo, lasi labangso abang ke alanglitum chepaprai thip nangji pusi neli ahin pen ke kaningjelo. Che-en nangpo. Oh, che-en nangpo alanglitum abang. Oh, lasi labangso. Kali kali pute la-an si nangtum chesongpon thulang ma? Oh, chesongpon bompo labangso abang ke netum rat atum ke. Athema town keparlolo le pulote. Hoito hem rit kekim kerang setame town chairman pen tong hem kekim aphan ta. Oh, la-an aroom. Oh. Pathe nangji pu tong mo kachehang nangpo ne. Oh. Ma la-an aroom kimdetlo te la-an itum aphan tax nangpi nangji pu pone, pi pone. Oh. Lahai aphan itum chinine. Apotsi lasi itum ke nangne pulo. Jongsi a-tax nangji le pulote, mane abang ke chainong chainang chijor chijarpo. Pene hem alon dumuchot ason chikimpo. Pote aningkanvang si labangso a-tax kepi nang pote. Haso monit ta chingthurdunji-e pu ta chingthurdun thekthedet. Chingthurdun thektherekpo. Oh, lalo jo, neli ahin pen abang ke. Nangli men chethan tha te. Neli men ke Debeswar Phangcho. Konat arong lo? Neli dak kene Malasi Hepai ke, oh, Angdir Teron, kene PCC, oh, oh, alongsi do, ada, oh, Phangcho arong, Hemari Phangcho. Oh, oh. Oh, netum rong kidai lo. Oh, irong kat ateng lo jo. Nanglitum arong non thuke pini ke rong throksi an lapu ma? Oh, la-an rong throksi si pini chingrum lo. Lapen nangchingrumdunde, kemanghudun, nangchinidunde atum ta dolang. Halatum aphan, oh, kopisi pulo halatum aphan? Halatum ta mane non abang ke halatum ta non pen abang ke ako lason do pute ako nangdun thupo. Oh, jo lason saide lo. Mane town ke nangne, itum keduk kelak atum ke. Oh, mane dodun thekthe. Pine pine attack pi nai, kechirum kecherek nai pute. Kopulo ma kepidun thekji. Oh, osomar aphan school padun. Amonit aphi si chipipo ma. Halahai attack si pipo ma pu he. Jo lapuson kaningri atum non penang do. Nelitum arong seta, ba arong kaprek seta. Kaningri saise lo la alangtum, oh, town parlo tanglo pen ke. Oh, town parlo tanglo pen kaningri saide lo. Ta alangtum la house number an nangli lam ma alangtum aphan? Oh, nangli, neli ta do, en do. Oh. Nangpaklang ik tha ma? Oh, nangpaklang ote laso house number abang ke, non abang ke hadak town chairman alongsi voiphit pu lapu ma? Oh, town chairman alongsi voiphit pu pulo, jo lahelo jo. Oh. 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 Oh, lahelo di? Oh, lahelo. Labangso alo kache-en ta phokep phokep poisa pi-ik na. Oh. Nelitum. Oh. Akejoi le nangkeron kali. Akejoi kali. Oh, arnisi nangli ko-an income do ko-an ta nang-arju la. Oh, lahenlo di, lahenlo, lahenlo. Oh, anke neliphan ke chethak dolo hedi. Neli ke arnisi phokep ave income. Pusi neli halaso chethak do. Oh. Oh. Mane laso house number karong ta la income anta nang-arju-et ma? Nang-arju-et, lasi. Oh, oh, oh. Lasi neliphan ke arnisi phokep hajira kole nangli to igo pusi neli halaso kaningje do. Oh. Amonit ke komat ma amonit ne chinine. Kita bahini, kiba. Oh, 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 oh. Oh, gaonbura hem alongsi laso apot ke-en do. Oh, oh, oh. Aro adon tin amonit atum ta en dun-ik-et lo. Oh. Nelitum arong ke. Ta anuttin ta pini kevan lo ke di? Oh, la kedo atum ai ke chevan-ik-et lo. Oh, oh, oh. He abang avedet atum ason la ande lo. Nangle rumde ke. Oh, oh, oh. Labangso alo achet abang ke. Laso helo. Oh, oh. Choro lo. Oh. Ahok lo. Laso ateng pote labangso house number nangkeron setame alangtum nangtum ko-an income do ma lahai ta nang-arju-et. Longle phelang ko-an do ma, chiri ko-an do ma ta arju-et. Hem ko-an, kopuson ahem ma arju-et. Lapu le pote mo sungkrungji alangtum chechini-et apotsi non keduk alangtum ke, nelitum ke town ke nangnelo pu ajoine si alangtum ke pini ke erset pungset chesong lo. Lasi neli labangso channel along pen tame nanglitum aphan nangpaklanglo si. Lason athak kedo adim Karbi Anglong do-oji, pamanghuji, lapen rong arat atum aphan mathathipin pen, rong keduk kelak atum aphan langlepin pen, amethang ale aphan rong town bonai thap ra tahai. Si labangso aphuthak si non dak Malasi kedo arat atum ason thaksi cherok tok pen kedo ra. Nanglitum lahai abang ke hilidunpet mate la town committee along, town along abang ke dodun thekthe pu alam nanglitum ke chingthandunvek nangji. Alangtum Malasi arat ke alangtum town nangne pu alam non abang ke alangtum dak town chairman along. Malasi arat! Town nangne! Malasi arat! Town nangne! Town along! Itum dode! House number alangtum ke dak kejama kangpo. Tangte langpo. Dolang ma. Dolang. Nanglitum nangporhidun non. Lahenlo house number lo. Nanglitum konat arong pen lo? Malasi. Malasi pen di. Na house number pi kangpo po? Rong Tereng. Lahenlo po. Lake Rong Tereng. Rong Tereng pen lo. Arong pen lo lasi la nangli porhidun non. Nanglitum porhi non. Lahenlo. Nanglitum konat arong pen lo? Sabrang Tirong. Sabrang Tirong pen di. Lake Sabrang Tirong pen lo. Nangporhidun non. Lake Sarbura Ingti arong pen lo. Bag do nai, bag do nai. Bag do nai. তাৰ ঘৰে আপুনি থাকিছেনে? অ, মই থাকে, মই কাম কৰে। কাৰ্বি কথা জানে? নাই, নাজানো। ক'ত যাইছে মালিকটো? মালিকটো দাউধৰা গৈছে। কিবা কাম নেকি? কিবা কাম মানে কামতে সি গৈ থাকে। কেতিয়া আহিব? কেতিয়াবা, মানে মইতো ক'ব নোৱাৰিম তাৰ কথা। আপোনাৰ নম্বৰ আছে? অ, মাৰিলে নম্বৰ, মাৰিলে? অ। কি কৈছে? এই, মানে হেৰি বিজি হৈ আছে। বিজি হৈ আছে? অ। তাৰ এবাৰ কৰ? Alangliphan phone korbom ta longle jo, alangli kopi kopuson ne, alangli damjuilo. Kekling hem abang ave. Hem abang ave ta jo. Hem apak ta ave jo. Nangli ladak town along ta ante kopi arpu si nangli ke? Neli vice chairman do. Vice chairman. Ter pini la alangtum dak Malasi arat atum, alangtum ladak town ke dodun thekthelo, netum keduk arat ke pu labangso akehang kataram kachesong aputhak dak alangli abang avedetlo. Mo pen neli sitame nanghumri dunkrilo, hadak office along sitame damlo, hadak ta avedet pulo, lapen ako dak ahem humri la ta avedet. Mo pen ta phone korlo alangli, kam do ne kevang apor ave pu alam si alangli pukoklo. Amatsi ako nangliphan tong phone ai korlo ne, nangli ako vice president lo ke dei. Sa alangtum ladak pini dak kevang aputhak nangli ahin pen kopilo nangli rat alamthe, rat aphan kedengdunji alamthe, mate lahai aputhak, la house number, serial number nangpikang-et pu alam aputhak nanglitum kosonlo nangte nangli rat aphan nangli pachini. Kechengsi alam ke lalo je nangli pulo office chibonchek pu le. Office abang ke lake bonchek tema pini ke bonchek tahai. Sitame netum hopta isi angbong arnisi ba nini ke netum office kedambom. Laso abang chingpupu le he. Te ne ta klem ta thai ta avelang, town ta town kimi lang, dam aret sita nerlo si ne do ta thangta klem sai avelang. Amatsi laso apotsi ahut pen bonchek ti lake bon ahut netum pholoklo tahai. Lapen hini alam abang ke la rong asor aphan la number plate ke kadokave chevoiji pu alamthe. Jongsi rong asor atum jongsi lake chevoidet pu pute neli kedengdunlok pen apar than neli klem thektelo. Athe town nangtum aphan nangparlolo. Kopi be koposon pen nangparlodet ne labang ta chinidetlo. Ta nangparlodetlo mati. Nangparlodet aphi abang ke nanglitum dodetlo pu jongsi pudetlo pulote lake la number plate kadokave tame town masi nangpilo mati dei. Nangdengdunlok pon. Tangte isi alam. Chingvai thupo he. Tangte isi alam, nanglitum abang ke nangnelo pulote aphrangsi non nangli vice president lo, town along chairman along ke iliti nangli vice president lo. Ha kecheng ahut pen alangtum rong asar atum kachingvaive lapuson dokok, kachingki lapuson dokok ma lason alam alangtum abang nangklangrok ma nangkehilidun dokok he. Oh, rong asar aphan la parjuje. Kopi apot? Town area si dun, town area pu abang he. Kopi apotsi parjuje? Rong asar aphan chingvaive. Mene pu alangtum si banghini thom atum si map bonailo tahai. Nangli chinidun ma la? Kopi apotsi chingvaivedetlo ante? Athe banghini ta pudetlo. Parlo ponchek sitame akenang ke rong arat aphan si akenang. Un ma un-e ma pu labangso aputhak kachingvai avedet ke pini kosonlo ante labangso aputhak ke pachunpedet ma klempivekji ma mate la alanglitum akehang ademand ateng pen nanglitum puthot labangso che-withdrawji ma? Kali ne nanglitum netum aphan town aphan si na laso abang nangpilo mati. Ta town committee keseng ahut lake council si dam nangkok he. Town council keseng ahut komat ma rong si parlo ma, kopipi ma, hadak si than nangpo. Actually, nangtum town dodetlo pulote haladak council along dolo. Haladak, halaso along nangtum isi a-branch dolo, branch along si nangtum dam, EM aphan si tongsi nangtum pidam nangji, EM hoi pen si dam nangpo he. Netum ke town do thekthelo, netum lason lason akasiksak dokok pusi town ke nangdodun thekthelo. Pu laso abang nangdodun, latum laso alam abang chethan nangne. Laso chethan nangne abang ke nanglitum ladak nangthan abang netum arjure, netum than nangpo he, pu nangpo he. Amuk amuk arong ke lason son netum chingvai pen, rong ko-an ma, rong phli bodi. Rong throksi. Rong throksi la, rong throksi arat atum ke town nangparlo ri pusi kipu, laso alam netum ta member atum an pen chingvaipo, commissioner do an pen chingvaipo, chingvai pen nelitum angsong pale pu labang. Nanglitum la commissioner atum pen komantu apor lo nanglitum alangtum pini kevang pen alangtum labangso Komantu apor pu abang nelitum pu thekthe. Seta ningve phone aphan pen chingkipo. Nelitum chingkisi komantu si doji ma labang nelitum pachini po, non abangke chairman ta ave, neli vice chairman chot abangsi member atum hai neli hangno dai mati. Lasi nelitum member atum, chairman atum chingvai pen nelitum laso abangke kehang dap ra abang nelitum bor-i pen. Neli public aphan neli non ta akejutno pu tungte, alangtum akechepeng kedo mesen lo, laso ajakong abang kedo nai. Lason thaksi mo hala nangkecheng, labangso town kekim nangkecheng, kerang, kekim kerang ahut ya. Laso ahut abang karjuji dokok tahai lo bon. Penang atum abang kachinine saisi, lapu ne nangparlu pondet bom an. Nanghuong lasonsi dokok. Sitame, nelitum la non nanglitum kopima nangkachevoi ahormu lapen la memorandum labang nelitum prapjin pen chingvai pon, ningve angbong nelitum phone pen chingki sitame, penap penap dik sitame nelitum lason nai abang phap. Penap mat ke un-e athe penap rong asar amei do. Kaipholangso along foundation day. Sitame penap dik an abang nelitum chingvai ponsi. Pader u ke heno lo mati. Lalo. Penap dik mat nelitum chingvai detji aphansi nelitum bor-ipo. Chokpo ma pini kaningjeji athai lo ma nanglitum rong asar angbong ne ningjedunji dolang seta ningjedun apor ave pu do ma? Mane neli lamthe si abang kaningjedunji kangtung lapu helo. Mo rong asar atum aphrang kethan cheng alam abang si neli akurui dun tum. Athe isi area lo pulote alangtum kopisi pamanji tame rong asar aphan abang alangtum kepachini ponji kenangsot pu alam si neli kipu kangtung. Lasi rong charidet atum si keduk kesung kopi koson akejoi akesung rong asar atum si chini. Athe leader pu atum abang ke hedi official a-role si chini chot. Laso alam si neli kipudun kangtung. Lasi laso alam abang town committee atum jitu la rong throksi arong agaonbura atum pen ning pangsamjin pen kepado thekji aphan abang ke alanglitum non prapjin pen laso akam abang list abang chethan damsi keme pusi neli ahin pen ningje. Pasing. Choklo abang ke? Mane kipudunji do ma, avelo ma? Avelo dei. To. Te program ke la-an le ington nangpo dei. Dei, lapulo dei. Choklo dei la nelitum non phone ningve ke bang kam, non ke bang kam dei tahai mati. Mo ningve phone chulu ko laso abang ke.